Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Жәлар Реизарахь инашьҭымҭаҿ иаликааит атәыла асоциал-економикатә ҭагылазаашьеи адәныҟатәи аполитика ахырхарҭа хадақәеи. Апандемиа ыҟанаҵы ааԥсарак ҟамҵакәа, уи ҳауаажәлар ацәызыхьчоз агәабзиарахьчара аусзуҩцәа аҳаҭыртә дыргақәа ранашьара иацҵоуп. Москва жәларбжьаратәи ахореографиатә фестиваль иалахәыз Гәдоуҭатәи акәашаратә театр «Аурашьа» хьыӡла-ԥшала ихынҳәит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Жәлар Реизара ашҟа анашьҭымҭа ҟаиҵеит. Уи аҟны Ахада дазааҭгылеит атәыла асоциал-економикатә ҭагылазаашьа, иара убасгьы адәныҟатәи аполитика ахырхарҭа хадақәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Апарламент аилатәара аартуа Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба иҳәеит атәыла ахада адепутатцәа рышҟа есышықәсатәи инашьҭымҭа ишазыӡырҩуа. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, иара убас иахьатәи аилатәара иалахәу зегьы. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьатәи ҳаилатәара азкуп Аԥсны Ахада апарламент ахь инашьҭымҭа. Атәыла аҩныҵҟа асоциал-економикатә ҭагылазаашьеи адәныҟатәи аполитика ахырхарҭа хадақәеи дырзааҭгылеит Аслан Бжьаниа инашьҭымҭаҿы. Убри аан иҳәеит акоронавирус чымазараҿ иахҟьаны анашьҭымҭа ианаамҭаз ишыҟаҵамыз. Иазгәеиҭеит акоронавирус чымазара аԥырҟәҟәаара атәыла анапхгареи аиҳабыреи рҿаԥхьа ҳасабтә хаданы ишықәгылаз. Коронавирусная инфекция стала серьёзным вызовом для системы здравоохранения Республики Абхазия, которая почти 2 года испытывала тяжёлую нагрузку. Государство сделало всё возможное для обеспечения лечебных учреждений необходимыми медикаментами, расходным материалом и оборудованием. Приведу некоторые данные по бюджетным расходам на борьбу с COVID-19, в том числе по расходам из резервного фонда президента. В период с 2020 года по настоящее время за счёт средств государственного бюджета было направлено 1 миллиард 18 миллионов рублей, в том числе на выплату дополнительной заработной платы медицинским работникам, задействованным в борьбе с коронавирусной инфекцией, 282 миллиона рублей. Функционирование деятельности Гудаутской ЦРБ — более 102 миллионов рублей. Ремонтно-восстановительные работы объектов системы здравоохранения — 8 миллионов 800 тысяч рублей. Приобретение и поставку расходных материалов, медикаментов и медоборудования — 533,5 миллиона рублей. Приобретение, доставку и подключение кислорода — 28,5 миллионов рублей. Расходы по размещению граждан, находящихся на карантине, а также по размещению мобильного многопрофильного госпиталя Минобороны России — 25 миллионов рублей. Питание, хозтовары, биотехнические услуги, санитарно-транспортные средства, горюче-смазочные материалы, мединвентарь, строительство помещений для установки инсинератора для СЭС — около 36,5 миллионов рублей. Из общих расходов на изложенные выше цели за счёт средств резервного фонда президента Республики Абхазия было направлено 318 миллионов рублей. Атәыла ахада убасгьы иазгәеиҭеит амедицинатә кадрқәа реиҵааӡаразы аҿар Урыстәылаҟа ишырышьҭуа, аҵара иацыз ахарџьқәа аҳәынҭқарра ахахьы иагеит. Хазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит ачымазара ҿкы зхәышәтәуаз аҳақьымцәеи амедицинатә еиҳәшьцәеи дара ацхыраара рзыҟазҵозеи. Ареспубликаҿ асоциалтә зҵаарақәа рыӡбара еснагь азҿлымҳара азыҟарҵон атәыла анапхгара. Государству удалось осуществить ряд мер по социальной поддержке граждан. Так, в период с 2020 года по настоящее время за счёт средств государственного бюджета на оказание адресной материальной помощи, оплату расходов на лечение граждан на территории и за пределами Республики Абхазия, оплату расходов на обучение граждан Республики Абхазия, на ликвидацию последствий стихийных бедствий и оказание материальной помощи лицам, пострадавшим в результате стихийных бедствий и чрезвычайных ситуаций, направлено 803 миллиона рублей, в том числе на оплату расходов на обучение граждан Республики Абхазия 65 миллионов рублей, это коснулось 404 человека. оплату расходов на лечение граждан на территории и за пределами Республики Абхазия почти 258 миллионов рублей. Поддержку получили 2449 человек. Оказание адресной материальной помощи более 170 миллионов рублей. Это коснулось 4195 человек. Оказание материальной помощи лицам, пострадавшим в результате стихийных бедствий и чрезвычайных ситуаций, 108 миллионов рублей. Поддержку получили 784 человека при оценённом ущербе 297 миллионов рублей. Эта работа будет продолжаться. Источники финансирования — наш собственный государственный бюджет. Атәыла ахада иҳәеит ареспублика аекономикатә ҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы аус шрыдуло хықәкылатәи аҳәынҭқарратә программақәа. В период с 2020 года по 1 июня 2022 года за счёт средств республиканского бюджета финансируется 12 целевых государственных программ и мероприятий. Общий объём бюджетных средств, направленных на программные мероприятия, составил 464 миллиона рублей, в том числе реализация программы «Жилище-2022» — 37 миллионов рублей. Обладателями обеспеченных финансированием сертификатов участника программы стали 47 человек, которым приобретено жильё. Реализацию мероприятий на поддержку электроэнергетики — 142 миллиона рублей. Реализацию мероприятий по созданию электронных баз данных для учётной и отчётной документации и создание ключевых кодов классификаторов отраслей народного хозяйства и внешнеэкономической деятельности — 11 миллионов рублей. Реализацию программы развития сельского хозяйства в 2021 и 2022 годах уже выделено 118 миллионов рублей. Реализацию мероприятий в сфере культуры — 57 миллионов рублей. Реализацию мероприятий в сфере образования и языковой политики — 54 миллиона рублей. Реализацию мероприятий в области физической культуры, спорта и молодёжной политики — 42 миллиона рублей. В период с 2020 года по 1 июня 2022 года на выплату ежемесячных пособий отдельным категориям граждан было направлено 481 миллион рублей. Получателями пособий являются 7982 человека. Убри аан иазгәеиҭеит аалыҵ аҭира аганахьала иӡбам апроблемақәа шыҟоу, атәыла аҩныҵҟа акредиттә политикаҿ иашьа дазааҭгыло иазгәеиҭеит ари аус аҿы аҳәынҭқарра иалшо ала ацхыраара шыҟанаҵо. Атәыла ахада инашьҭымҭаҿ иазгәеиҭеит Урыстәылатәи аинвесторцәа Аԥсны аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа шырзаԥҵатәу, уи акыр ицхыраагӡахоит аекономика ашьҭыхраҿы. Афымцанхамҩа аҭагылазаашьа далацәажәо Аслан Бжьаниа иҳәеит, 80% амыругақәеи ашьақәгылақәеи ацәаҳәақәеи аԥсахра рҭахны ишыҟоу. Убри иазымхошәа, еизырго афымца ахәԥса акырӡа имаҷуп. Уажәы 2002 шықәса инаркны 26-нӡа аиҳабыра хықәкыс ирымоуп ауааԥсыреи анаплакқәеи рхы иадырхәо афымца лашара зыԥхьаӡо амыругақәа рықәыргылара. Аиҳабыра реилазаара ақәҵара инақәыршәаны, сынтәа инаркны афымца лашара ахәԥса маҷк ишьҭыхуп. Уи иабзоураны хәышықәса рыҩныҵҟа аекономикатә ҟаҵарба бзиақәа алыршахароуп, иҳәеит ахада. Аус адулара иаҿуп ареспублика ауааԥсыра газла реиқәыршәара асхема хада. Уи иазоужьуп 70 миллион мааҭ. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа убасгьы имҩаԥгатәуп аҳаиртә еимадара ашьақәыргыларазы, иазхәыцтәуп амшынтә баӷәазақәа русура аиӷьтәра азҵаара. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааԥсоутәи аушьҭырҭатә ҭыԥ аусура ырмариатәуп. Ари азҵаара Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи Урыстәылатәи рколлегацәеи Москва иалацәажәаны аусутә гәыԥ аԥырҵеит. Акриминогентә ҭагылазаашьа азҵаара дазааҭгыло ахада иҳәеит амчратә усбарҭақәа русбарҭақәа русзуҩцәа русура шеиӷьыртәыз, рхыԥхьаӡара иагхеит амҩа-транспорттә машәырқәа раан иҭахаз. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа руалафахәы иацҵоуп. Адәныҟатәи аполитика ахырхарҭа азҵаара далацәажәо Аслан Бжьаниа иҳәеит Аԥсни Урыстәылеи реиҩызаратә усеицура ишацҵо, ари азҵаара аҟны Урыстәыла еснагь ацхыраара шыҟанаҵо. Ҳара Урыстәыла Украина имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда адгылара азыҟаҳҵоит. Убри азоуп Лугансктәи Донецктәи ареспубликақәа рхьыԥшымра азхаҵаразы аусԥҟақәа снапы зрыҵасҩыз, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аҩныҵҟатәи Аԥснытәи аполитикатә ҭагылазаашьа дазааҭгыло ахада иазгәеиҭеит амчрақәа рнапынҵақәа реихшаразы еиуеиԥшым агәаанагарақәа шыҟоу, ари азҵаара иаци иахьеи ракәӡам ианцәырҵыз. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь уи ықәиргылахьан 2007 шықәса рзы. Ари азҵааразы ргәаанагарақәа рҳәахьан апарламент ашҟа иҟарҵаз анашьҭымҭақәа рҿы атәыла уаанӡатәи ахадацәа Александр Анқәаби Рауль Ҳаџьымбеи. Убри инамаданы Аслан Бжьаниа иҳәеит ахада иусбарҭаҿы арҭ азҵаарақәа рзы аус здырулаз ажәалагалақәа иаарласны Жәлар Реизара ашҟа ишынашьҭхо. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа апарламент ашҟа иҟаиҵаз анашьҭымҭазы Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы ақәҵара рыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит аԥыза-министр Александр Анқәаби ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанбеи атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи русуратә еиԥылара. Аминистррақәа рнапхгаҩцәа сынтәатәи аԥсшьаратә сезон иазкны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имҩаԥигаз аилацәажәараҿы иҟарҵаз адырраҭара инарҭбааны иалацәажәеит. Аиԥылараҿы иазгәаҭан акурорттә сезон алагамҭа шԥсыҽу, убри аҟнытә абиуџьет ахь алагалақәа ианаамҭоу иҟаҵатәуп, иҳәеит аԥыза-министр. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаа Владимир Делбеи Кристина Озгани рхы аладырхәит Санкт-Петербургтәи Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган дырԥылеит Урыстәыла аекономика аҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвачи атранспорт аусхказы афедералтә маҵзура аиҳабы Виктор Басаргини. Иара убас Кристина Озган дырԥылеит Ленинградтәи аобласт адәныҟатәи аимадарақәа рзы аилак ахантәаҩы Олег Коновалови аинвестициатә усура аекономикатә ҿиаразы аилак ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Игор Мещерякови. Ленинградтәи аобласт аиҳабыра аҳәамҭа ҟарҵеит иаарласны Аԥсны аҭаара ргәы ишҭоу азы. Амедицина аусзуҩцәа рымш аламҭалазы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааит. Ззанааҭтә уалԥшьа назыгӡо 200-ҩык инарзынаԥшуа амедеиҳәшьцәеи аҳақьымцәеи асанитаркацәеи Аԥсны Ахадеи агәабзиарахьчара аминистри иранаршьыз амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи рнапаҿы ириҭеит. Дарбанзаалак амедицинатә усзуҩ иуалԥшьоуп ачымазаҩ ацхыраара аиҭара. Ари азанааҭ иацу аҭакԥхықәра ибзиаӡаны еилыркаауеит уи идырны, зыԥсҭазаара зегьы амедицина иазызкыз. Азанааҭтә ныҳәа азгәаҭара аламҭалазы ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Иара хаҭала дрыдныҳәалеит уахгьы-ҽынгьы ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиқәырхара иаҿу амедицина аусзуҩцәа. Аминистр хаҭала иаликааит аҳақьымцәеи амедеиҳәшьцәеи русура Аԥсны акоронавирус чымазара аларҵәара анамаз аамҭазы. Ҳтәыла азы иуадаҩыз ҩышықәса ирҭагӡаны ачымазара аанкыларазы, згәабзиареи зхи иамеигӡаз ареспубликатә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа рыхьӡала атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз аџьшьара даԥхьеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Объявить благодарность президента Республики Абхазия врачу республиканская больница Хаджимба Илане Зурабовне. Апандемиа аамҭазы аковид-19 аанкылара аус аҿы рылшамҭаз агәабзиарахьчара аминистр идҵала ареспубликатә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа амедалқәа ранашьан, иара убас иаадырԥшыз ахамеигӡареи агәаӷьреи рзы амедицинатә усзуҩцәа рымш азгәаҭара аҳаҭыр азы ареспубликатә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Иахьа сааит абрахь Аҟәа ареспубликантә хәышәтәырҭахь ирысҭарц аграмотақәа, благодарственные письма зыхьӡу аҳақьымцәа, амедиахьцәа, асанитаркацәа рызегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәарц, рџьабаа ӷәӷәоуп даараӡа. Егьирахь амедальқәагьы ҳаман ираҳҭеит, почётный грамота ҳәа зыхьӡу, агәабзиарахьчара министр ихьӡалагьы ирысҭеит, иҭабуп ҳәа расҳәеит, рџьабаа иашаҵәҟьан даара иӷәӷәоуп ҩышықәса. Аибашьра еиԥш убыс еиҿагыланы еибашьуан абри аковид аганахьала. Аԥсны акоронавирус чымазара анцәырҵ инаркны еиҿкааз Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны иаҭаххеит аԥышәа ду змоу аҳақьымцәа. Уахь идәықәҵаз дреиуоуп Аҟәатәи ахшара-аиурҭа аҩны акушер-гинеколог Викториа Воробьева. Попадая в красную зону Гудаутского ковидного госпиталя, ты попадаешь как будто бы в новую реальность. Мало того, что ты одевал специальный костюм для защиты своего коллектива, своей семьи после выхода от него, ты видел людей. Эти люди нуждались и не только в специфическом терапевтическом лечении от новой коронавирусной инфекции, но и в уходе, в поддержке, в высказывании новых, многих тёплых слов для того, чтобы они собрались силами, помогали себе прежде всего и врачам в борьбе с этой инфекцией. Ҳара ззанааҭтә уалԥшьа назыгӡоз амедицина аусзуҩцәа зегьы аибашьра ду ҳахысит, аха ҳаӷа лабҿаба дҳамбаӡакәа, лҳәоит Викториа Воробиова. Знаете, такое ощущение, что как будто бы мы прошли особую войну. Войну с неизвестным агентом, с невидимым врагом. Но уже сегодня, когда ты получаешь грамоты, благодарности, медали, ты понимаешь, что ты делал свою работу. А наша работа как врачей — заботиться о жизни своих пациентов. Поэтому сегодня мы уже с удивлением вспоминаем, как нам было тяжело, как мы выстраивали какие-то новые позиции, учились быть не только врачом своей специальности, но и осваивать новые горизонты в медицине. Сейчас ты понимаешь, что только работа в команде, в большой команде врачебной, медицинского сообщества помогла справиться с этой инфекцией. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ачымазцәа адиагнозқәа рзықәыргыларазы еснагь аус ауеит анализқәа ахьрыдыркыло алабораториа. Араҟа аус зуа аҳақьым Аида Дбарԥҳа иазгәалҭеит апандемиаан даара ишыуадаҩыз аусура. Аҳақьым анализ имоукәа, аҭак имоукәа, иарбан ауаҩы ихьыз изеилкааӡом. Убри азыҳәан зегь раԥхьаӡа ианрыдыркылалакгьы, амедеҳәшьа лҿы уи илықәнагоу ашьа ганы, абиоматериал ҳәа аԥсышәала, урысшәала уҳәозар, убри ҳара ҳахь алабораториахь инарышьҭуеит, нас аҳақьым иара ишиҳәаз еиԥш анализқәа шаҟа иҭаху, убарҭ зегьы аҭак ҟаҵаны ирзаҳашьҭуеит. Аковид чымазара, нас уи иаҳагьы иаруадаҩит, избанзар иҟалеит амчымхарақәа, ауаа рресурс ҳазуҳәо еиԥш иазымхо иалагеит, зегь раԥхьаӡа ихыртыз Гәдоуҭатәи госпиталь ҳәа иашьҭан, убрахь Гәдоуҭаҟа анапы рзымхо ианалага, ҳара ҳаӡӷабцәагьы цо иалагеит алабораториа аҟнытә. Есаамҭаны амедицина аусзуҩцәа рус ауаа реиқәырхараҿы зда ԥсыхәа ыҟам акы акәны иҟазаауеит. Дара рзы ауаҩы игәабзиара еснагь аԥхьа игылоуп рхатә ԥсҭазаара аасҭа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа Москва ақалақь аҟны ихыркәшахеит шә-коллективк инарзынаԥшуа злахәыз жәларбжьаратәи ахореографиатә фестиваль. Уаҟа иқәгылоз Аԥсни Ҟарачы-Черкесски жәлар рартист Валери Ҭаниа инапхгаразы иҭоу Гәдоуҭатәи акәашаратә театр «Аурашьа» хьыӡла-ԥшала аҩныҟа ихынҳәит. Аколлектив ақәҿиарақәа ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Акәашаҩцәа қәыԥшцәа Урыстәыла аҳҭнықалақь аҟны қәҿиара дула ишықәгылаз, дара Гәдоуҭаҟа иаанӡа Аԥсныҟа иааҩхьан. Убри азоуп иахьа Руфер Дасаниа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҿаԥхьа ауаа рацәа зеизаз. Рҭаацәара еиԥш арахь иааит араион ахадареи жәлар реизара рнапхгара ауааԥсыра. Уаҩы иааџьеишьартә абраҟа ибзианы иқәгылеит аԥсуа хәыҷқәа. Абжьаратә Азиа ареспубликақәеи Молдавиеи, Белоруссиеи, шамахамзар Урыстәыла арегионқәа зегьы рҟнытә аколлективқәа ахьықәгылоз, Аԥснытәи акәашаҩцәа аноминациақәа ҩба рҟны актәи аҭыԥқәа ргеит. Аха зегь реиҳа ихадоу аԥхьахә хада агран-при «Аурашьа» ианашьан. Иара убас аколлектив иаҭан аԥаратә ҳамҭа хадагьы. Акәашаҩцәа қәыԥшцәеи урҭ рнапхгареи дрыдныҳәалеит араион ахада Баграт Боџьгәа. Иара убас ақәҿиарақәа акәашаҩцәа ирзеиӷьасшьеит араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба. Аԥсуа изыҳәан ари ҳаԥсны акультура аҭоурых азыҳәан абри наӡаӡа ианхоит. Ахәыҷқәа иахьа Москва Кремль аҭӡаҟны абра шәықәлан иаашәырԥшыз, ари Гәдоуҭаа рымацара ракәӡам, Аԥсны азыҳәан зегьы ахьӡуп. Ахьӡ-аԥса шәымазааит, зегь раԥхьаӡа иргылан агәабзиара, агәамч, араион ахадара ахьӡала, аизара ахьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит. Еснагь абас амҩа лаша, аԥсҭазаара бзиа ишәыманы ҳазшаз Анцәа иҟаиҵааит, шәнапхгаҩы дшәыгымзааит, иааԥсара рацәоуп. Акәашаҩцәа қәыԥшцәа ирҳәон Москва рыҟазаара даара ишыргәаԥхаз, ахәаԥшцәа ракәзар, урҭ рықәгыларақәа напеинҟьарала ишырԥылоз. Аколлективқәа 100 ыҟан, рызегь ҳаргәаԥхеит, ҳзыкәашоз егьиуз. Актәи аҭыԥқәа ҩба ҳгеит, гран-при ҳгеит. Аколлектив зегьы Валери Константин-иԥа иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Аԥсны жәлар артист Нури Џьергениа имоҭацәа хҩык ари аколлектив аҟны икәашоит. Џьергениаа ртрадициақәа еиқәырхара шәаҿума? Излаҳалшо ҳаҿуп. Анкьа зны зегьы скәашон, уажәшьҭа хҩык ахәыҷқәа смаҭацәа кәашоит. Валери иҿы абра, анкьа Валери са ус ицауан, уажәшьҭа схәыҷқәа ирҿыкәашон смаҭацәа. Иара абри уажә иааиҿкааны иҟаз аамҭа кьаҿк ала даараӡа иҭабуп. Иеиԥш иахьа аӡәгьы игәы иалымсааит, ари аҩыза ахореографцәа маҷуп Аԥсны. Акәашаҩцәа қәыԥшцәа зеизаз даҽазныкгьы иддырбеит рҟазара. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы аклассикатә концерт мҩаԥысит. Уи иалахәын Анна Черкезиа, Елена Анқәаб, Нугзар Какалиа, Алхас Ферзба, Асҭанда Џьыкырба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аконцерт ахь имҩахыҵыз амузыка абзиабаҩцәа ирзыԥшын Чаиковски, Бородин, Рахманинов, Свиридов, Дунаевски уҳәа роперақәа рҟынтәи аромансқәеи ариақәеи рыла ишьақәгылаз апрограмма. Асценаҿы рышәаҳәаратә ҟазара аадырԥшуан Анна Черкезиаԥҳа, Елена Анқәабԥҳа, Нугзар Какалиа, Алхас Ферзба, иара убас афортепиано апартиа налыгӡеит Асҭанда Џьыкырԥҳа. Аҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩы Есма Џьениаԥҳа иазгәалҭеит ари аконцерт апрограмма ахәаԥшыҩцәа гәахәарыла ирыдыркылар даҽазныкгьы ишдырбахо. Елена Анқәабԥҳаи Алхас Ферзбеи ари апрограмма аус адырулон ҵыԥх аԥхын, егьазыҟарҵеит, аха нас, шәа ижәдыруеит, акарантин мзызқәа иахҟьаны афилармониа атеатрқәа зегьы рышәқәа ркын. Нас убри апрограмма Шәачатәи аоргантә зал аҟны иадырбахеит. Қәҿиарала иахьымҩаԥысыз азы ҳаргьы ҳазхәыцит, аԥсуа ахәаԥшыҩ иахь инагазаргьы бзиан ҳәа, аплангьы ианаҳҵеит. Апрограмма иалалеит даҽа ҩыџьа солистцәа, Елена Анқәабԥҳаи Алхас Ферзба рыдагьы апрограмма иалоуп Нана Черкезиаԥҳаи Нугзар Какалиеи, урҭгьы иҳадыргалоит аурыс композиторцәа рвокалтә ԥҵамҭақәа. Ҳгәы иаанагоит ахәаԥшцәа иргәаԥхап ҳәа, убас иргәаԥхаҵәҟьар, даҽазныкгьы иадырбахуеит ари апрограмма. Абас ала ахәылбыҽха афилармониа ахь имҩахыҵыз ирзаԥҵан алшара аурыс композиторцәа раԥҵамҭақәа рзыӡырҩраз. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, рашәарамза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Ҽынла амш бзиоуп, уахынла 15-30, ҽынла 23-28 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.